Nivi Olsen, tassa uani naggataatigut tusarparput ilinniartitsisut ima taarseraassimatigut allaat sapaat qaammatit sisamat ingerlanerinnaanni ataasiarlutik pingasoriarlutik taarseraattoqartarsimasoq. Uuma atuartup siunnersuutigaa tamanna sukaterneqartariaqartoq. Tassunga ingerlaassuugut. Oqaatigerusuppara una uani ajornartorsiummi uanga orniginartinnerpaasara aamma ingerlaarfipput, aaqqiissutissaq pitsaanerpaavoq ilinniarsimassuserput qaffakkiartortillugu tassa qaffasissumik ilinniarsimasut pigileriartortillutigit. Aamma angerlarsimasunik ilinniartitsisoqarsinnaalissuugut taakkulu, taannalu aqqutissaavoq aalajaannermik iliuusissaq. Kisianni massakkut pissutsit imaapput, ilungersunartorujussuupput, aaqqiisoqartariaqarpasipporlu, ingerlariaqqittoqassappat. Qanoq iliortoqassua ilinniartitsisut taarseraattut unitsinniarlugit massakkut? Taassuma tungaanut isumasioqatigiittariaqarpugut aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Akuersaarneqarsinnaanngilaq aamma akuersaanngilluinnarpakka pissutsit taamaattut. Taamaattumik aalajangerpunga sapaatip akunnera qaangiuppat, tassa marlunngorpat, Aasiannukassallunga tikillugit. Naatsorsuutigissavaat imaat tikillugit pissutsit misissorluaqqinnaassagikka taavalu aamma naatsorsuutigissavaat sumut tikkuusseqataassanersunga ilinniartut ataasiakkaarlugit naapissuakka, ataatsimullu imaat oqaloqatigalugit. Nivi Olsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan.